Kw'igenekerezo rya 12 nzero uno mwaka, mu nama yari irongowe n'umukuru w'inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera, abakenguzamateka barabajije ibibazo umushikiranganji ajejwe gushigikirana agateka ka zina muntu n'iterambere ridakumira, umupfasoni Imelde Sabushimike, ku bijanye n'imyitwarariko y'abenegihugu mu bisata vy'ubushikiranganji arongoye. Bimwe mu bibazo abakenguzamateka bamushikirije vyari bishingiye ku kumenya ingene ikarata yo kwivurizako, carte d'assistance médicale, itangwa, uruhara rw'abajejwe intwaro mu gutanga urupapuro rwemeza ko umuntu ari ntaho nikora, imyidogo y'abenegihugu kw'ishirahamwe Mutuelle de la fonction publique ritabaronsa imiti ikwiye, ishigwaho ry'igisata kijejwe abagabo kuko hari bamwe usanga bakorerwa amabi, gutegekaniriza akazoza abajejwe intwaro nka ba musitanteri na ba buramatari, kugwiza amadandarizo y'imiti y'ishirahamwe mituwere n'ibindi. Nyakubahwa mushikiranganji, hajaho ikigo ONPR cari kije kunganira ndetse no gutunganiriza abakozi ba leta, abacamanza batwita les agents de l'ordre judiciaire, ariko mwishirwa mu ngiro y'ibikorwa vyayo hariho umugwi w'abakozi ba leta bibagiwe, abafonctionnaire bibagiwe. Abo nabo n'abakozi bakora muri administration du territoire, niko ba buramatari n'abahanuzi babo, ba musitanteri n'abahanuzi babo. Abo onye ugiye kuraba muri ONPR nta na hamwe basanga, kandi wajya kuraba muri statut de fonctionnaire bakaba ari umugwi w'abafonctionnaire mu bandi fonctionnaire ordinaire bakukira la direction générale de l'administration du territoire. None aba bantu bazohava batunganirizwa kugira ngo nabo babeho nk'abandi, mu busaza bwabo bazoshobore gutunganirizwa nk'abandi bakozi ba leta? Kwibwirizwa ryo ntiribakuramo, mugabo aho vyapfiriye ntawe urahamenya. Ntibanse gukotiza, ntituratora neza aho vyabereye. Muba mwiteguye gute kugira ngo bazotunganirizwe? Twebwe abanywanyi ba mitiwere turidogera mitiwere cyane, naje ndimwo, ku bijanye no kuronswa imiti. Urasanga imiti myinshi muganga yayikwandikiye, mugabo wagenda bagaca bakubwira ngo imiti ntija kuri mitiwere, ugaca usanga turiko tuyigura 100%. Ugaca usanga rero nta twebwe ahanini nta n'akamaro ko gukotiza muri mitiwere kuko nta kibiri kiradufasha. Mbere bamwe bamwe bakavuga ati bishoboka ahubwo bopfuma basaba yuko mitiwere abokotizayo hoba volonté kugira ngo abantu bareke gukotiza, mugabo ugasanga ntibariko barafashwa n'iyo mitiwere. Twagomba kubaza ico muriko murakora kugira ngo nimba bikunda imiti yose nije kuri mitiwere, hama bapfume baduza igiciro mugabo iyo miti iri kuri mitiwere. Hariho inama bigeze kudutumiramwo abarongoye mitiwere, baratubwiye yuko ahubwo ahari guichet bafise abanywanyi bakeya ko bazohugara. Naciye nihuta ndabazanya ahantu ko nenda hazi, ndagenda ndabaza n'izindi mu yindi komine ahandi hari ibitaro, ndabaza nti: "None ko mwebwe bino bitaro vyanyu bavuga ko biri mu bafise abanywanyi bakeya baza kuhivuriza?" Iyi nyishu bampaye yuko ibitaro birahari, abadoktori barahari, guichet irahari, ariko nta farumasi ya mitiwere ihari. Iyo ata farumasi ya mitiwere ihari, bategeza kuva muri intérieur iyo bagiye kwivuza, bakaja ku ntara aho hari farumasi ya mitiwere, kuko nta na hamwe nta yindi farumasi nimwe ushobora kwinjiramwo wamaze gufata zirya mpapuro utabanje guca kuri farumasi ya mitiwere. Ashambwira ati: "Rero igitigiri cyacu mwino komine hari abafonctionnaire bashika 600." Ariko aho ko baza gutakaza umwanya kuja kuri iyo hôpital, maze agaca bafata iyindi trajet kuja ku ntuze ku ntara hari farumasi ya mituwele, yuko baca bahitamwo kugenda aho ku ntara kugira ngo abariho baronka umuti, byose babigirire rimwe. Ubwo rero nico nagomba ndababaze, yuko muriko muriyumvira ico ciyumviro nk'aho oyi babura intuzeye abanwanyi baza kuyivuza, hariho hôpital imwe. Ubu rero nibashiraho iyindi hôpital ya komine, zicoca ziba zibiri, ariko ata farumasi ya mituwele ihari, bazotegerezwa kuzogenda kuza baragenda kwivuza aho ku mugwa mukuru w'intara. Ubwo rero icyo nagomba gusaba ni uko muriko muravyiga gutyo, mwoca muza muraraba hôpital igaca igira guichet, ikagira na farumasi ya mituweli, kugira abantu ntibazembagire, kuko ni ibintu nasanze bibarusha. Kandi nkumva ntuze yoyo mituweli ifise uwundi mugambi numvise udasa n'uwa solidarité. Ico kintu rero muze mugifashe kugira ngo abantu bareke kuzembagirika. Ahantu hose bamwashize guichet, bashireho na farumasi ya mituweli. Aho muzoba mufashije abenegihugu cane. Umushikiranganji Imelde Sabushimike yaratanze umuco ku bibazo vy'abakenguzamateka. Yavuze ati ONPR itangura gukora, ati twari tuzi kwije kunganira abandi bakozi mu migwi itandukanye, ariko ati hariho abibagiwe nka ba guverineri, ba musitanteri n'abandi n'abandi n'abahanuzi babo. Twebwe mu bisanzwe novuga ntindi tujejwe gukora gusa ibijanye no gutunganya ibya sécurité sociale, mugabo turanarondera abantu batavyumva kugira ngo tubahimirize bavyumve. N'ikimenyamenya nuko hariho n'ama secteur informel canke privé nayo usanga yaje ku guteganiza akazoza abakozi babo. Rero ONPR iza yaratanguye kugira ama descentes kugira ngo iyage n'abo biraba, kugira ngo ico kibazo naco novuga nti gikemuke. Rero aha novuga nti ONPR rero kugira recensement y'aba fonctionnaire batashoboye gukotirizwa, kugira ngo novuga nti habe integuro y'ingene nabo bashobora gukotirizwa. Mugabo novuga nti ico kibazo si twebwe twenyene dushobora kugitorera umuti, kuko nibaza ko ari ibintu vyo kuva kera. Rero sinkekeranya yuko leta ikibona kugira ngo cigwe, hanyuma gitoregwe umuti, kuko nabo barakoreye igihugu. Rero umuntu igihe yafashe inguvu akibasha agakorera igihugu, ntivyumvikana yuko ageze mu zabukuru ariho yoca yigonya ntaronke ico yikorako. Turamaze kubona bigirira nabi abantu benshi, ari nayo mpamvu mbere je nibaza ko ivyo vyonaturemesha, kuko nambe leta yiyumviriye kuduza pension ku bakozi bayo, bisigura yuko itokwibagira n'umwe mu bayikoreye. Rero novuga nti biriko birategurwa, hanyuma bishikirizwe ku bashobora gufata ingingo. Yabajije ati hariho amadeni menshi usanga ubushikiranganji bufitiye ibitaro bivura abantu abonikora, mbere bigatera n'ikibazo, ugasanga hageze aho abantu abonikora batacakirwa kuri ayo ma hôpitaux. Ati none muriko mutegekanya iki kugira ico kibazo kive mu nzira, abantu abonikora babandanye bakirwa nk'uko bisanzwe? Rero hano vuga nti ikibazo nyene kituraba, kiraba leta. Twebwe turakorana n'ubwo n'ayo ma hôpitaux, bagategura ama factures, bakayazana, tukayasuzuma, hanyuma ico duca dukora tuca tuyarungika mu bushikiranganji bw'ikigega ca leta. Nibaza ko abafise ibirarane, nibaza ko vyoba biriko birategurwa kwishurwa, kuko ndazi yuko ubushikiranganji bw'ikigega ca leta bwaradusavye tugire intonde zose n'abo duheraniye, kugira ngo barabe yuko bashobora kuza. Barishura rero novuga nti noremesha abantu yuko twizeye yuko vuba bazokwishurwa kugira ngo abenegihugu bafise amikoro make babandanye bakirwa.